Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Aml Oed rhithiol Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul wedi'r Drindod. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw datgloi'r potensial. Dyma'r dydd y gwnaeth yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen hawn ynddo. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, I gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd ac I geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist a'n rhoi ein hunain I wasanaeth. Am dy gariad sydd byth yn newid, molwn di o Dduw, am wyrth tyfiant, molwn di o Dduw, am storïau sy'n sôn am dy gariad, molwn di o Dduw. Caffeswn ein pechodau wrth ein tad, a cheisio ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dduw sydd a'i ffyrdd yn aml yn ddirgel ac yn gudd, maddau ni pan fyddwn yn methu a thweld ar waith. Pan deimlwn yn anobeithiol, fel na petai'r hyn a wnawn yn gwneud unrhyw wahaniaeth, dy roi ni ymynedd I aros ac yn ymddiried yno ti. Pan fyddwn yn methu a gwrando arnat, yn ansicr o'r hyn rwyt yn ei ddweud wrthym, dy roi ni ymynedd I aros ac ymddiried yno ti. Pan fyddwn yn anfodlon ac yn aflonydd, wedi ein llethu ac yn ofidus, dy roi ni ymynedd I aros ac ymddiried yno ti. Pan fydd dy ffyrdd di yn ddirgel ac arwyddion tyfiant yn gudd, dy roi ni ymynedd I aros ac ymddiried yno ti. Yr holl alluog Dduw a drigyrhaw wrthych, maddau chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen.
Dduw, a wnaeth ein byd rhyfeddol, gyda'i holl liwiau a thyfiant a'i ffrwyth a'i blagur, diolchwn am dy gariad diwyro a chanu mawl I thenw di. Dduw sy'n rhannu gyda ni cyfrinachau'r deyrnas mewn stori a llun a dameg. Diolchwn am dy gariad diwyro a chanu mawl I thenw di. Dduw sy'n ein syni gyda phethau bychain sy'n gwneud gwahaniaeth a chan broses cudd tyfiant. Diolchwn am dy gariad diwyro a chanu mawl I thenw di. Dduw sy'n adnewyddu dy greiad gan roi ni weledigaeth newydd o'th fyd a hyder ffydd. Diolchwn am dy gariad diwyro a chanu mawl I thenw di. Amen. A'r colect ar gyfer yr ail sul wedi'r Drindod. Gweddiwn. Arglwydd, fe'n dysgais mai di werth yw ein holl weithredoedd heb gariad. Anfon ysbryd glân a thywallt yn ein cylonau ddawn o didocaf cariad, sy'n wir rwymyn tangnefedd a phob rhinwedd dda, y cyfrifir pwy bynnag sy'n byw hebddo yn farw ger dy fron di. Cyniata hyn mwyn dy fab, Iesu Grist, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw. Cymeraf yna hefyd frigyn o ben y gedrwydden a'i blannu. Tora flagu'r tyner o'r bleinion a'i blannu ar fynydd mawr ac uchel. Ar fynydd dir uchel Israel y planefef. Fe dif ganghennau a rhoi ffrwyth a dod yn gedrwydden o didog. Bydd adar o bob math yn nythu ynddo ac yn clwydo yng nghysgod ei gangau. Bydd holl goed y maes yn gwybod mai myfu'r arglwydd sy'n darosgwn y goeden uchel ac yn codi'r goeden isel, yn sychu'r goeden uraidd ac yn bywio cae'r goeden gryn. Myfu yr arglwydd a lefarodd ac fe gwnaf. Rhan o Salm 98. Da yw molianu'r arglwydd a chanu mawl I thenw di y goruchaf. Da yw molianu'r arglwydd a chanu mawl I thenw di y goruchaf, a chyhoeddi dy gariad yn y bore, a ffyddlonde bob nos, gyda'r decdant a'r nabl a chyda chordiau'r delyn, oherwydd yr wyt ti o arglwydd wedi fy llawanychu a thwaith, yr wyf yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo. Da yw molianu'r arglwydd a chanu mawl I thenw di y goruchaf. Yma'r cyfiawn yn blodeio fel palmwydd ac yn tyfu fel cedrwydd Lebanon, y maint wedi ei plannu yn hir arglwydd ac yn blodeio yng nghnteddau ein Duw, rhwnt ffrwyth hyd yn oed mewn henaint, a pharhant yn wyrdd ac uraidd, cyhoeddant fod yr arglwydd yn uniawn, ac am fy nghraig, nad oes anghyfiawnder ynddo. Da yw molianu'r arglwydd, a chanu mawl I thenw di y goruchaf. Ac meddai, fel hyn y mae teyrnas Dduw. Bydd dyn yn bwrw yr had ar y ddaear ac yn ancysgu'r nos a chodi'r dydd, a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ef. Ohoni ei hun y mae'r ddaear yn dwyn ffrwyth. Eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna yd llawn yn y dywysen. A phan fydd y cnwd wedi eiddfedu, a mae'r dyn yn bwrw iddi ar unwaith ar cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Meddai eto, pa fodd y cyffelybwn deyrnas Dduw, neu ar ba ddameg y cyflwynwn hi? Mae'n debyg I hedyn mwstard. Pan heir ef ar y ddaear, hwn yw'r lleiaf o'r holl hadau sydd ar y ddaear. Ond wedi ei hau, y mae'n tyfu ac yn mynd yn fwy na'r holl lysiau ac yn dwyn canghennau mor fawr nes bod adar yr awyr yn gallu nythu dan ei gysgod. Ar lawer o'r fath amhegion
yr oedd ef yn llefaru'r gair wrthynt, yn ôl fel y gallent wrando. Heb ddameg, ni fyddai'n llefaru dim wrthynt, ond o'r neilltu, byddai'n egluro popeth i'w ddisgyblion ei hun. Dim ond hedyn bach mewn i'r prif yr chydig bach o law, dechrau tyfu wna, ac o'r hedyn hwn, coeden fawr a dyb, lloches a gawn ni, gan i chrandau cryb, ac y goeden hon, a der bach sy'n byw, boed i ni'n ei hai, a dau cariad Duw. Medda Iesu eto, pa fodd y cyffalybwn deyrnas Dduw, neu ar ba ddameg y cyflwynwn hi, a mae'n debyg i hedyn mwstard, pan heir ef ar y ddeiar, hwn yw'r lleiaf o'r holl hadau sydd ar y ddeiar. Y ddegfed adnod ar hugen, i'r unfed adnod ar 10 ar hugen, o'r bedwaredd bennod o'r Efengil yn ôl Sant Marc. Ydych chi wedi sylwi bod nifer o ddymhegion Iesu yn defnyddio delweddau o fyd natur i ddisgrifio teyrnas Dduw? Mae ambell un yn neidio'n syth i'r meddwl, dameg yr heiwr, neu ddameg yr efrau ymysg yr yd, neu ddameg yr hedyn mwstard, un o'r dymhegion sydd o dan sylw y bore yma. Ond mae eraill hefyd sydd efallai yn llai adnabyddus i ni, sef dameg y ffigisbren, neu ddameg y goeden a'i ffrwythau, neu ddameg y lefain. O blith holl ddymhegion Iesu, mae tua 15 ohonynt yn defnyddio byd natur i ddisgrifio teyrnas Dduw. Mae Iesu fel petai yn dweud wrthym, os ydym am ddysgu am deyrnas Dduw, yna y peth gorau gallwn ni ei wneud yw cymryd ysbaid ac edrych ar y byd natur sydd o'n cwmpas a sylwi ar y ffordd y mae'n gweithio. Wrth wneud hynny, fe ddysgwn am natur teyrnas Dduw a'r ffordd y mae Duw yn gweithio yn ein byd. Ac yn y ddwy ddameg o dan sylw y bore yma, mae Iesu'n defnyddio hadau fel modd o ddisgrifio'r ffordd y mae teyrnas Dduw yn gweithio yn ein byd. Mae unrhyw un sy'n tyfu planhigion o had yn gwybod mor rhyfeddol ydynt. Mae pob hedyn yn edrych mor ddifywyd a all difywyd fod, ac yn edrych yn ddim o'i gymharu â'r planhigyn y daeth ohono. Mae'n cymryd tipyn o brofiad i ddod i adnabod planhigion wrth ei had yn unig. Mae rhai had mor fach, mae'n hawdd ei camgymryd fel dwst diwerth. Neu fe allwn ni edrych ar fesen a gofyn sut all derwen fawr gref dyfu o rhywbeth mor fechan. Gronyn caled yw hadyn, sydd yn llawn potensial, yn llawn bywyd sy'n aros am ei gyfle i egino, tyfu a byw. Wrth gwrs, mae'n rhaid i'r hedyn gael yr amodau cywir i dyfu. Mae angen pridd, dŵr, golau a gwres arno, ond unwaith iddo gael y pethau elfennol hyn, mae'r potensial ar bywyd yn yr hedyn yn cael ei ddatgloi, ac mae'n egino ac yn tyfu. Ond i'r un sy'n hau yr had, mae angen ymynedd, oherwydd mae pob hedyn yn egino yn ei amser ei hun, a does dim modd prysuro'r tyfiant. Ac fe welwn ni Iesu yn y ddameg gyntaf o dan sylw y bore yma yn ymdrin ar weithred ddirgel hon. Mae dameg yr had yn tyfu yn ddameg sy'n unigryw i Efengil Marc. Mae'n ddameg dwt sy'n sôn am yr heiwr yn bwrw'r had ar y ddeiar ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ef. Wrth gwrs, fe allwn ni ddychmygu bod yr heiwr cyn hau yr had wedi gwneud y gwaith o baratoi y pridd o flaen llaw. Ond wedi iddo hau, mae ei waith ar ben. Does dim mwy y gall yr heiwr ei wneud
ond bwrw ymlaen a'i waith beunyddiol ac anghofio am yr had. Mae'n rhaid iddo ymddiried yr had gwerthfawr i'r pridd ac i natur, a'i gadael nhw yno os yw am weld cynheuaf. Mor werthfawr yw'r had i'r heiwr, nid yw'r had o werth iddo wedi storio'n ddiogel mewn cwdyn, dim ond trwy ei gwasgaru y caiff gynheuaf. Fel y dwedodd Iesu ei hun, os nad yw'r gronyn gwenith yn syrthio i'r ddeiar ac yn marw, y mae'n aros ar ei ben ei hun, ond os yw'n marw, y mae'n dwy'n llawer o ffrwyth. Mae'r heiwr yn gyfrifol am yr hau, ond nid oes ganddo unrhyw beth i'w wneud â'r tyfiant, oherwydd ohoni ei hun y mae'r ddeiar yn dwy'n ffrwyth. Mae'n rhaid iddo aros yn ffyddiog ac yn amyneddgar i weld yr egin yn torri trwy'r ddeiar a gweld ffrwyth a'i lafur yn troi'n gynheuaf toreithiog. Yr heiwr sy'n hau ac yn ddiarwybod iddo ac yn dawel bach, Duw sy'n rhoi y tyfiant yn ei bryd. Mae rhai yn meddwl bod Iesu wedi adrodd y ddameg hon i'w ddisgyblion pan oedd rhai ohonynt yn dechrau pryderu nad oeddent yn gweld ffrwyth a'i llafur, mae anofer yr oeddent yn llyfurio a mae araf oedd pobl i dderbyn y newyddion da ac nad oedd y disgyblion eu hunain yn gallu gweld cynnydd yn heyrnas Dduw. Sut oedd yr Iesu hwn yn mynd i sefydlu teyrnas Dduw ac yntau heb nac arian na grym na dylanwad, yr holl bethau hynny, yr oedd y byd yn ei barchu, y pethau gweledol hynny, oedd yn gwneud i bobl dal i sylw. Ond yn y ddameg hon roedd Iesu'n dweud wrthynt, mae ei gwaith oedd gwasgaru'r had fel yr heiwr trwy gyhoeddi'r newyddion da ac yn dawel bach ac yn ddiarwybod iddynt y byddai Duw yn datgloi y potensial a rhoi y tyddfiant yn ei amser ei hun, ac ni fyddent yn sylwi nes i'r egin glas ymddangos o'r pridd noethlwm. Fel y disgyblion gynt, fe allem ni oddyn, wel ble mae'r tyfiant yn ein dydd yn hoes ni, pan mae'n edrych yn debyg i ni bod ffydd ar drai a'r eglwys yn colli tir a Christnogaeth fel petai yn grebachu, yn enwedig yma yn y gorllewin. Ond mae'r ddameg hon yn ein calonogi, oherwydd ei bod yn ein atgoffa ni bod Duw ar waith yn barhaus, bod Duw yn gweithio'n dawel bach ac yn fynnych yn ddiarwybod i ni. Fel mae'r had yn egino yn y pridd, felly mae Duw yn datgloi y potensial sy'n rhoi bywyd newydd a thyfiant i'w deyrnas. Wedi'r cyfan, teyrnas Dduw yw hon, nid ein teyrnas fach ein hunain, na chwaith teyrnas yr eglwys. Cyfrwng y deyrnas yw'r eglwys, i gyflwyno'r newyddion da i'r byd. Y tristwch yw ein bod weithiau yn rhy brysur i weld a gwerthfawrogi'r egin newydd, a sylwi ym mha le y mae Duw ar waith yn dwy'n tyfiant a ffrwyth. Yr ydym yn rhy swil neu'n hamarod i gynnig syniadau newydd ambell waith, ac y mae'r had sydd â'r potensial i ddwy'n ffrwyth yn y dyfodol yn cael ei gadael yn y storfa. Ar y degau eraill, nid oes gennym y ffydd na'r ymynedd i weld a fydd hedyn yn egino heb sôn am aros a gweld a fydd yn dwy'n ffrwyth. Fel y disgyblion gynt, yr ydym yn awyddus i weld cynnydd ar unwaith, ac fel y disgyblion, gallwn ddigaloni'n hawdd pan na welwn ni'r cynnydd yr ydym yn ei ddisgwyl. Ond fel Cristnogion ym mhob oes, ein galwad yw hau yr had mewn ffydd, ac yn ymddiried yn y ffaith mae Duw bydd yn rhoi y tyfiant yn ei bryd. A dyma ni'n dod at yr ail ddameg, sef yr hedyn mwstard, y lleiaf o'r holl had, ond yr un sy'n tyfu ac yn mynd yn fwyn ar holl lysiau. Yr hyn mae Iesu am i ni ei ddeall yn y ddameg hon yw hyn. O ddechreuadau bach y gall pethau mawr ddod. O'r hedyn bychan di nod fe all planhigyn mawr cryf dyfu, planhigyn sydd ar gallu nid yn unig i ffynnu ar ei ben ei hun, ond hefyd fod o fydd i eraill, lle mae hyd yn oed yr adarn yn gallu llochesu a nythu yn ei ganghennau.
Dyma welwn ni yn hanes yr eglwys wrth gwrs, gyda'i dechreuad bychan, 12 disgybl yn pryderu am nad oeddent yn gweld y cynnydd yr oeddent yn gobeithio amdano, ac eto o'r dechreuad bychan dinod hwn, y tyfodd yr eglwys a'i changhennau yn ymestyn ar draws y byd, yn cynnig cysgod a lloches cariad Duw i bawb sy'n chwilio am orffwystra ac ymgeledd. O ddechreuadau bychain, y daw pethau mawrion, ni ddylwn ddiastyru yr hedyn bychan, boed yn syniad, boed yn ymdrech o'n rhannu yng ngwaith y deyrnas, neu'r parodrwydd i fentro yn enw Crist, oherwydd y gwyddom fod gan bob hedyn potensial, a chyda'r ymodau cywir y mae ganddo'r gallu egino a chyrraedd ei lawn dwf. Wrth gwrs, ni wyddom pa hedyn a blanwn ni a fydd trwy ras Duw yn egino ac yn dwy'n ffrwyth yn y dyfodol. Ni ddylwn chwaith i gyloni pan na welwn y cynnydd y dymunwn ei weld, oherwydd mae Duw sy'n rhoi y tyfiant yn ei amser ei hun. Ein gwaith ninnau yw bod yn ffyddiog ac yn amyneddgar gan ddisgwyl ar Dduw. Mae Duw ar waith yn dywel bach yn ein byd, yn lledaenu ac yn ymestyn ei deyrnas o gariad, gan rhoi tyfiant i'r had hynny, yr ydym yn ei plannu heddiw, ac a fydd yn troi'n gynheuaf i'r dyfodol. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd y credo. Ar wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad a greodd bopeth sydd, yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gweddiwn dros bawb sy'n aros, am ganlyniadau profion ysbyty, neu am newyddion am rai anwyl, am benderfyniadau am ei gwaith, neu ddiswyddiad, neu am fuddeliadau i'w talu. Dduw, bydd gyda nhw yn yr aros. Gweddiwn dros bawb sy'n teimlo'n anobeithiol,
dros y rhai sydd wedi blino gan bwysau a gofynion, yn teimlo'n ddrylliedig gan brofiadau bywyd, dros y rhai sydd ei gobeithio'n a'i breuddwydion wedi edwyno, wrth iddyn nhw frwydro'n nanedd anfanteision. Dduw dy roeddynt arwyddion gobaith. Gweddiwn dros bawb sydd â'i gwaith a'i gofal yn gudd, dros y rhai sy'n gwneud tasgau di sylw, sy'n cadw ein cymunedau i fynd, dros y rhai sydd â'i gofal yn anweledig, dros y rhai sy'n ceisio amddiffyn y bregus, neu'n gweithio'n dawel ac yn ddyfal dros gyfiawnder. Dduw, bendithiau hymdrechion a thyfiant a ffrwyth. Gweddiwn dros gyfarfod arweinwyr yr Eg-7 sy'n cyfarfod yng Nghernyw dros y penwythnos hwn. Bydd gyda nhw wrth iddynt drafod newydd hinsawdd, sicrhau bod digon o frechlynau ar gyfer holl wledydd y byd, a thrafod sut y gallwn ni oll droedion ysgafnach ar y cread. Dduw, bendithia pawb sydd mewn awdurdod a gwneler dewyllus. Gweddiwn dros ein hunain pan deimlwn yn anobeithiol, pan fydd ein hargyhoeddiadau wedi eu camddeall, pan na welwn newid y diheiwn am arwyddion o obaith. Dduw, adnewydda ni a gweledigaeth o'th goread newydd. A gweddiwn gyda'n gilydd. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, aethyr gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dduw byw, agor ein llygaid i weld daioni dy gread. Helpa ni ofalu amdano fel garddwr, gydag amser i blannu, dyfrio, cyneuafu a gorffwyso. Helpa ni fyw yn rhythmau natur, gan gamu'n ysgafn, a chlywed dy lais yn galw'n dawel gyda'r nos. Amen. Ewch allan mewn llawenydd ac mewn hefwch wir, blwyfia'r bryniau a'r mynyddoedd, boliant o'ch blaen chwi a holl goed y maes gyrant wylo ynghyd wrth olir ar glwyfi. Gyro dwylo am nantir ar glwyfi, gyro dwylo am nantir ar glwyfi, gyro dwylo am nantir ar glwyfi, yn llawen molantef. Ewch allan mewn llawenydd ac mewn hefwch wir, blwyfia'r bryniau ar mynyddoedd, foliant o'ch blaen chwi a holl goed y maes gyrant dwylo ynghyd wrth olir ar glwyfi. Gyro dwylo am nantir ar glwyfi, gyro dwylo am nantir ar glwyfi, gyro dwylo am nantir ar glwyfi, yn llawen molantef. Ewch allan mewn llawenydd ac mewn hefwch wir, blwyfiwch bryniau
Agweddiwn am fendith Duw. Bydde di'r holl alluog Dduw, a roddodd i ni'r fuddugoliaeth trwy atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, rhoi chwil awenydd a thangnefedd wrth goredu. A bendith Duw holl alluog, a tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.